Уӕ хорз нарт телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ахуырады къабазы ахсджиаг фарстытӕ уагъд ӕрцыд ахуыргӕнджыты ӕрвылазон конференци. Ахуырадон куысты фӕдыл лицензитӕ раттын цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, фылдӕр кӕны нӕ горӕты хӕрзарӕзт уынгты нымӕц. Ног ахуыры азы сӕ разылӕууӕг хӕстӕ, хатдзӕгтӕ ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ ахуырады системӕйы иууыл актуалон проблемӕтӕ. Уыдон фӕдыл ӕрдзырдта ахуырады министр Лолаты Аслан ахуыргӕнджыты ӕрвылазон конференцийы. Хӕццӕ райста нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд ахуыргӕнджыты ӕрвылазон конференци ахӕм темӕйыл «Ахуыргӕнинӕгты профориентацийы системӕйы актуалон проблемӕтӕ ӕмӕ райрӕзты перспективӕтӕ». Пленарон рабадт официалонӕй байгом кӕныны фӕстӕ раныхас кодта ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Уый ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта ног ахуыры азы сӕ разылӕууӕг хӕстимӕ ӕмӕ хатдзӕгтӕ сарӕзта ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн. В 2021-2022 учебном году процент успеваемости составил 99%, качество знаний 51%. В этом учебном году эти показатели, соответственно, составили 99,44,5%. Ацӕугӕ азы сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕм кандидаттӕ уыдысты 40 ахуыргӕнинагӕй фылдӕр. Уыдонӕн уагъд ӕрцыдысты ведомствӕйон контролон куыстытӕ ӕмӕ уый фӕстӕ сӕ нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр. Для кандидатов на золотую и серебряную медаль были проведены министерские контрольные работы. Семь учащихся стали обладателями золотой медали. Один ученик обладателем серебряной медали. Назовем первоначальное количество претендентов на медаль. Их было 47 учащихся. Однако по результатам министерских контрольных работ за 10 класс их количество сократилось до 10. Отметим при этом, что задания по математике и русскому языку при проведении министерских работ берутся исключительно из школьной программы. И вновь приходится обратить внимание, к сожалению, на несоответствие уровня знаний и оценок в сторону завышения последних. Ахуырады системӕ иууыл актуалондӕр проблемӕтӕй сӕ иу у ӕвзонг ахуыргӕнджыты куыстӕй сифтонг кӕнын, банысан кодта Лолаты Аслан. Афтӕмӕй ацӕугӕ аз сӕ бон ссис 100 адӕймагӕй фылдӕр куыстытӕй сифтонг кӕнын. Скъоладзауты ахуыргӕнӕн чингуытӕй сифтонг кӕныныл дзургӕйӕ та банысан кодтой, зӕгъгӕ сын ацы хъуыддаджы хорз ӕххуыс кӕны Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад. От представительства Россотрудничества и посольства Российской Федерации в Республике Южная Осетия в прошлом учебном году было получено художественной литературы на русском языке в количестве 3060 экземпляров. В декабре 2022 года Министерство благодаря помощи Российской Федерации получило через фонд «Русский мир» 84,5 тысяч экземпляров учебников на сумму 33,5 миллиона рублей. Лолаты Аслан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ног ахуыры азы фыццагкъласонтӕн абеты чингуытимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты къухфыстытӕ дӕр цыппар хайӕ. Мадӕлон ӕвзаджы чингуытыл дзургӕйӕ банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, уыдон нӕ фаг кӕнынц республикӕйы скъолаты се ппӕты дӕр. Обучающая школа обеспечения обеспечены учебниками в достаточном количестве, кроме учебников осетинского языка и литературы, обновление которых не происходило с 2019 года. Очередная моя просьба к руководству республики способствовать в решении данного вопроса, так как библиотечный фонд, он уже износился. На данный момент ведется активная работа над имеющимся в Юго-Осетинском научно-исследовательском институте материалом учебника «История Осетии». В декабре текущего года макет учебника по договоренности будет передан Министерству образования для его дальнейшего обсуждения и издания. Конференцийы рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд сахъатджын ӕмӕ йӕ азмӕлӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттӕн ахуырӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ саразыны фарстмӕ. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы республикӕйы ис ӕрмӕстдӕр аст коррекцион къласы, кӕцытӕ архайынц скъола-интернаты. Фӕлӕ сын ам дӕр нӕй ӕмбӕлон уавӕртӕ ӕмӕ проблемӕ аиуварс кӕныны фӕдыл загъта йӕ хъуыдытӕ. Пути решения данной проблемы нам видится две. Одна из них – это освобождение частной школы «Эрудит» занимаемых помещений в школе-интернат, за счет чего произойдет расширение помещений коррекционного блока, но не решит вопрос доступности. Второй путь. Самый актуальный, на мой взгляд, это передать строящийся детский сад по улице братьев Кубаевых для нужд детей с особенностями, с особыми возможностями здоровья, соответствующий всем требованиям доступности для детей с особыми образовательными потребностями. Пользуясь случаем, в очередной раз хочу обратиться к руководству республики, поддержать данную инициативу, так как решение вопроса в данном ключе, он существенно отразится на наших с вами детях. Мы создадим им необходимые условия, в которых они так сильно на сегодняшний день нуждаются. Кӕронбӕттӕны ахуырад ӕмӕ зонады министр раразмӕ кодта ахӕм хъуыды, цӕмӕй ног ахуыры азы райдианӕй алы къуырисӕры дӕр ахуыры процесс райдайа паддзахадон тырыса хӕрдмӕ сисынӕй ӕмӕ паддзахадон гимн сыххӕст кӕнынӕй. Уый фӕстӕ ахуыргӕнджытӕ сарӕзтой докладтӕ ӕмӕ ӕрдзырдтой ахуыргӕнинӕгты ахуыры ӕмвӕзад фӕхуыздӕр кӕныны фарстытыл. Гобозты Агуындӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхты фӕрцы нӕ къухты бафтдзысты ӕнтыстытӕ, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан ахуыргӕнджыты ӕрвылазон конференцийы. Ныхас ма цыд ахуырады фадыджы хицӕн ахсджиаг фарстытыл. Кӕронбӕттӕны бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ахуыргӕнджыты иу къорд схорзӕхджын кодта хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй. Ахуыргӕнджыты ӕрвылазон конференцийы раныхас кӕнгӕйӕ президент Гаглойты Алан сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ахуырады системӕйы иууыл актуалондӕр фарстытӕм ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ралӕууыд ныхӕстӕй хъуыддӕгтӕм рахизыны рӕстӕг. Хом холоздӕр тымбылвӕн бойдӕ. Мӕйӕ фылдӕр ныхосвӕн бойдӕ иухуызӕн, йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ. Ирон мӕнӕ Ольга Александровна цыдӕриддӕр фӕзырдта. Уый брошюрӕйы хуызы куы саразай, уӕд практически цыдӕриддӕр разырдта уыдон колледжы проблемӕтӕм дӕр хаудысты, не скъолайы скъолаты проблемӕтӕм дӕр ӕмӕ нӕ университеты дӕр. Уый фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта ахуырады къабазы специалистты цухдзинадыл. Ахуыргӕнджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уыцы проблемӕ ӕскъуыддзаг нӕ цӕуы бирӕ азты. Скъолаты нӕ фаг кӕнынц математикӕ ӕмӕ географийы ахуыргӕнджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ цӕмӕй ацы проблемӕ аиуварс ӕрцӕуа, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у рекрутинг ӕмӕ хистӕркъласонтимӕ профориентацион куыст кӕнын, банысан кодта Гаглойты Алан. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хосы проблемӕ не бындур сӕ мидӕг ис. Ӕз дӕр скъолайы ахуыр кодтон, фыццаг къласӕй иуӕндӕсӕм къласы. Мӕн алчидӕр ахуыр кодта, ме алчидӕр хъуыды кӕны, сывӕллӕттӕ алы къласы мидӕг дӕр иухуызӕн ахуыр кӕнын байдайынц. Кӕмӕн йӕ бон у ахуыр кӕнын, чи ахуырырдӕм фӕвӕййы байдайы, чи ндӕр сы, мах сӕ тыххӕй иуылдӕр хъуамӕ академиктӕ саразӕм. Ну, нӕ росӕйки, практикӕ уынын кӕныс ту. Ахӕм статистикӕ иу бӕстӕйы дӕр нӕй. Тыххӕй йӕ сывӕллонӕй дӕр ӕмӕ ахуыргӕнӕг та уӕлдайдӕр искӕй сывӕллонӕй. Академик нӕ сарадджын, уымӕн гуырд куыннӕ фӕуа, уӕд. Скъола фӕуд кӕны мӕ кӕйджы сайын байдайӕм, алкӕй дӕр фӕнды йӕ нысаны фӕхуыздӕр кӕнын. Гӕнӕн ис та мӕ гыццыл хуыздӕрӕй йӕ басыппар, фӕлӕ ӕртӕйӕ фондз куы нывӕра ӕртӕйы бӕсты. Уӕд сты кӕсы ахуырадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах. Мӕ сӕ уынгӕджы, сӕхицӕн уынгӕджы бон кӕнын байдайӕм сывӕллӕттӕн, ныййарджытӕн. Мӕ хъуыддаг уыйонг ӕрсӕвын байдайы. Мӕ сывӕллонӕн йӕ сӕрды фӕндаг фехӕлын байдайы. Мӕ кӕм кусы, уым фыдӕбон кӕны, куы фыдӕбон кӕны, уӕд куыст размӕ нӕ сӕвы. Мӕ мӕн абон ссӕуы журӕм, иумиаг хъуыддаг, нӕ ахуырад. Уый дӕр кӕмдӕр стӕй ранӕй-рӕтты къуылых кӕнын райдыдтой. Республикӕйы рауагъдонтӕй нысанмӕздӕхт квотатӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ ӕрвыст чи рцӕуы, уыдонимӕ хъӕудзӕн бадзырд бафыссын, цӕмӕй ахуыры фӕстӕ ӕрыздӕхой фӕстӕмӕ. Ошелимонты тыххӕй дӕр, мӕнӕ государственный заказы тыххӕй загътон. Алы куыстуаты дӕр, алы министрады дӕр цы специальносттӕ нӕ хъӕуы, уыцы специальносттӕ нӕм, хъыгагӕн, нӕй. Мӕнӕ Ира рахызт Лонда Зауровнамӕ. Иу азы мидӕг колледжӕн йӕ бонмӕ 280 сывӕллон райсы. Мӕ джедыппӕты ахуыр кӕны 150. Мӕ скъолаты та ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕд уын университеты экзаментӕ поступителитӕ, уӕд сӕ бон нӕ бауыди сыздӕхт. Мӕрдӕг фӕндагыл ӕй зыгъуыммӕ фӕзилӕны азылдтам сывӕллоны, ныййарджытӕй райдаугӕйӕ. Мӕнӕ ма бон мӕнӕ ӕрмӕст нӕ колледж кӕронмӕ. Ежок куы уаид ахуыргӕнинӕгтӕй, уӕд ӕрмӕст нӕхимӕ дӕр цы мах бынӕттӕ ссариккам. Экономисты бынӕттӕ нӕм абон сӕрибар нӕй, нӕдӕр юристы бынӕттӕ. Фӕлӕ ацы тӕккӕ 2010 азӕй фӕстӕмӕ аст ведомствойы нымӕц отчуттӕ сыздӕхт Минфин. 2010-ӕй абоны бон иу. Президент сӕрмагондӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуыры фӕстӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхгӕйӕ ӕвзонг специалисттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у куыстӕн уавӕртӕ саразын. Лӕджы куыннӕ уа, уӕд хъуыддаг бынтондӕр лӕууы. Уӕртӕ нӕм Минздрав абон дӕр ӕй зонут, йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ йӕ проблемӕтӕ. Оси az azt сывӕллон фӕсис ординатурӕтӕ. Аст сывӕллон, кӕдон ӕрвыста хицауад, кӕдоныл ӕхца бахарз кодта. Мӕ джиудӕр фӕстӕмӕ нӕ комы. Мӕ сын лӕгъстӕ кӕнӕм, сӕ ныййарджытӕм сын дзурӕм, адон уымӕн арвыстон, сӕмӕ ӕрцӕуа мӕнӕ больницӕйы къахыл слӕм кӕнӕм. Мӕ мӕнӕ кӕсы контракты кой скодта. Иу сывӕллон дӕр нӕ контрактӕй нал арвитдзысты. Цалынмӕ йӕ ныййарджытӕ ӕрфыссой, фондз куы сахуыр кӕна, уӕд ӕрсӕвджимӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы фондз лӕгтӕ бакусджыни. Иу сывӕллон дӕр нал арвитдзысты. Ерын чи хъыг кӕна, уый стӕй хъыг кӕна. Мӕрмӕст осиос, ӕви ппӕт сывӕллӕттӕ, кӕй ӕртыккаг курсӕй, кӕй сыппӕрӕм курсӕй отчислят кӕнынц. Сӕй тыххӕй. Сӕвиттонтӕджы уыдис мӕн астӕккӕ сызагътон йӕ хъомылады тыххӕй, йӕ дисциплинӕйы тыххӕй ӕмӕ сӕ фылдӕр та ахуыр кӕнын кӕй нӕ фӕразын чайы тыххӕй. Бирӕ мӕ бон у мӕ дӕр рӕсугъд ныхӕстӕ фӕкӕнын ам. Фӕлӕ ай у иумиаг проблемӕ. Мӕлфорум фӕзырдта, маши аз мӕн аборонӕвылты ныхсофӕрсы бонтыс. Сывӕллонӕн дӕсӕй сты мӕджы ртӕйӕ хуыздӕр ахуыр кӕнынчмӕ. Ӕртӕйӕ иу дыууӕ баззадисам, мӕ кӕрвыстам, уыдон та уыдон дӕр нӕ сывӕллӕттӕ сты, дӕр сӕ дих нӕ кӕнын. Фӕлӕ бынат дӕр фесӕфтам. Фӕстӕмӕ дӕр ӕрӕздӕхтой. Машинӕгтӕ иуылдӕр журӕм специалисттӕ нӕм нӕй. Мӕнӕн афтӕмӕй никуы уыдзӕни специалисттӕ. Фӕлӕ мах ӕвӕццӕгӕн фыццаг нӕхӕдӕг фаг наразӕм, цӕмӕй ӕфсӕнвӕрзад фӕбӕрзонддӕр ӕмӕ фӕхуыздӕр. Ахуыргӕнинӕгты ахуыр ӕмӕ хъомылады фарстыты ныййарӕг хӕсджын у ӕппӕтмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй хъусдард ыздахын. Уый тыххӕй архайынц ныййарджыты ӕмбырдтӕ дӕр. Ӕмӕ алы ныййарӕг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй сӕ хайад иса. Иуырдӕм журын байдайӕм, нӕй нӕм, нӕй нӕм. Мӕ куы ссарын байдайӕм, уӕд та иуӕй-иутӕ ахӕм условиятӕ аразын байдайынц. Сӕмӕй ашы фӕсивӕд сыстуй. Мӕ фӕстӕ ма сӕуы. Мӕ сӕм мӕ сӕм стӕй зӕджы хъӕумӕ сӕм байдайӕм куы Бесланы центрмӕ. Мӕ умыс бӕззын байдайын, чом нын нӕ бӕззын байдайын. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуа ахуырадон уагдӕтты хӕлцӕй ифтонг кӕныны фарстмӕ. Ӕз президенты администрацийы кусджытӕн бахӕс кодтон ацы фарст бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы ис фӕткхалӕн цаутӕ, банысан кодта президент. Мӕнӕ питанийы тыххӕй дӕр мӕ фӕнды администрациятимӕ размӕ ныхас кодтам. Ничи мын ӕй нӕ бауырнын кӕндзӕнис. У фӕзынаргъ продукт. Фӕлӕ абон продукты хсӕн сывӕллӕттӕн хӕрдӕн нӕ фаг кӕны. Уый мын ничи нӕ бауырнын кӕндзӕн. Другое дело, куыд ӕмбӕлы ахӕм хъусдардӕм нӕй. Нӕдӕр министрады рдыгӕй, нӕдӕр администрацийы рдыгӕй. Мӕхӕмӕ курӕг дӕн, уӕлдай хъусдардӕм ӕркӕнут. Мӕ сыл бакусут, ӕртӕ органтӕ сты сӕттӕ, семӕ сысты. Мӕджы цалынмӕ иу ӕрчахсай, мӕджы дыууӕ ӕрчахсай, уӕдмӕ иннӕтӕ. Мӕхи администрацийӕ комӕ ӕрвитон. Дыууӕ хатт арвыстон, цӕмӕй башӕуимӕ базоной. Фӕлӕ ма сюда мидӕн окладной ис. Ӕрмӕст нӕ кӕсы фӕнды сферойы нӕм сӕуы, фӕнды Минздравтӕ сысӕм. Айраз мохт фӕрсын, мӕджы комӕ масло. Мӕджы маслойы бӕсты ис маргарин. Рынчын адӕймагӕн мӕ сывӕллонӕн ӕви чи аразы, уымӕй дарддӕр ссырдымон кӕнӕ чи сыхъуыды. Мӕнӕ интернат. Ӕвзӕрдиссаг, уым ӕй исчи федтаид. Хӕринаг кӕм сӕтты. Сорды гыццыл тыхстдӕр сывӕллӕттӕ, нӕ? Сӕ ныййарджытӕ сӕ фосмӕ иннӕтау кӕмӕн сты, уыдонӕн дӕр сӕ суры не сты, кӕмӕн хъӕуты сты, кӕмӕн горӕты. Мӕнӕ Константин Хасановичӕн йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ джегӕн. Кӕронбӕттӕны президент ноджыдӕр иу хатт ӕрсидт, цӕмӕй фылдӕр хъусдард здӕхт цӕуа ахуыргӕнинӕгты патриотон ӕмӕ монон хъомыладмӕ. Дӕ сывӕллонӕн мокӕ журӕммӕ нӕ хъусынӕй дӕхӕдӕг уӕддӕр зӕгъ мокӕ. Солдӕр сӕвиттон ис, кӕсытӕ мӕнион дӕр схӕццӕ сты, сывӕллон ӕвиппӕт нӕхъӕн класс паролы терроризировать кӕны. Мӕ мокӕ зӕгъӕг нӕй, мокӕйӕн чи зӕгъы, уымӕ та нӕ хъусы. Тохӕм сывӕллоны, уыцы классы иу сывӕллоны тыххӕй сӕ сывӕллон фыдӕбон кӕнын. Мӕ ма сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр ногӕй цӕмӕй сахуыр кӕнын. Ам нӕ ирондзинад фыццаг классӕй куыннӕ райдайа, садиктӕй йӕ куыннӕ райдайа, не гъдау. Уӕд чи фӕнды ахуыргонд ирон лӕг рацӕуӕд, ӕгъдау ӕм куыннӕ уа, уӕд, уӕд, уӕд ӕм ничи бакусдзӕн. Мӕхӕуыл министрад ахъуыды кӕнӕд. Кӕд хъӕуы ныййарджытӕ искӕй ӕрбаиу кӕнын сӕ куыстмӕ, уӕд сӕ махырдыгӕй сӕ хъӕуы фӕкӕсын, уый мах дӕр фӕкӕсдзыстӕм. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр иумиаг архайды фӕрцы бафтдзӕн нӕ къухты хъӕугӕ ӕнтыстытӕ. Иумӕ куы нӕ бакуса, уӕд никуы Чи кӕм и, уым куы нӕ бакуса, уӕд дӕр мӕнӕ сымахӕй иу дӕн. Мӕджы чи фӕнды куы уӕд дӕр Жо ахуыргӕнӕджы бӕсты ӕз нӕ бакусдзӕн, нӕдӕр Ленин кодта. Уыдон мӕ бӕсты куыд нӕ кусдзысты, афтӕ. Мӕ мӕм фӕкӕсын кӕм хъӕуы, уым мах дӕр уӕм форсмастер. Нӕ бон цы у, уый, уӕд амон асӕст кӕмӕн уарзы махӕн дӕр. Мӕ фидӕн асафонмӕ курӕг уӕ дӕн алкӕмӕй дӕр. Нурмӕ сныхӕстон мо фӕлӕ. Мӕ джиндӕр истытӕ журӕн, хотя бы дисы сарызта, хӕдундӕр изӕрӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг кӕронбӕттӕны цалдӕр ахуыргӕнӕгӕн радта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы кадджын нӕмттӕ. Ахуырады министрады номӕй та кады грамотатӕ ӕмӕ риуылдарӕн нысӕнттӕ дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты цалдӕр ахуыргӕнӕгӕн. Гобозты Агуындӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Александр Лукашенкойӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Дӕ бирӕазон паддзахадон куыстӕй дӕхицӕн скодтай хорз ном, дӕ архайды сӕйраг нысаныл нымайыс бӕстӕйы социалон-экономикон размӕцыд Беларусы адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕрӕсейаг специалистты кандидатурӕты фӕдыл кадрон агентады уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, ахуырадон куысты фӕдыл лицензитӕ дӕттыны ӕмӕ паддзахадон аккредитацийы уагӕвӕрдтӕ хицауады уӕнгтӕ банымадтой растыл ӕмӕ ӕрцыдысты фидаргонд. Хицауады радон ӕмбырды ма ӕркастысты ӕндӕр актуалон фарстытӕм дӕр сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй уынаффӕхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны хицауад растыл банымадта 2012 азы республикӕйы барадӕй пайда кӕнынмӕ мониторингты хатдзӕгты фӕдыл доклад. Фӕфылдӕр ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ, кӕцытӕ рахицӕн ӕрцӕуынц къорд тыхон ведомствӕйӕн хӕлцадон продукттӕ самал кӕныны нысанӕн. Судебные приставы по обеспечению установленного порядка деятельности судов органов принудительного исполнения Республики Южная Осетия осуществляют в том числе круглосуточную охрану зданий, помещений судов и Министерства юстиции Республики Южная Осетия. В связи с этим предлагаем дополнить данное положение и добавить их в перечень, предусмотренный пунктом первым постановления, еще и службу судебных приставов Республики Южная Осетия. Хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой Хуссар Ирыстоны ахуырадон куысты фӕдыл лицензитӕ дӕттыны уагӕвӕрд. Ахуырад ӕмӕ зонады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы уагӕвӕрд райсын ныры рӕстӕджы у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Настоящим положением определены лицензионные требования, предъявляемые к соискателю лицензии. Перечень деятельности реализации образовательных программ, форма заявления о предоставлении лицензии, а также перечень и формы документов, прилагаемых к нему. Лицензия выдается сроком на 5 лет на право ведения образовательной деятельности. Вот, и представляется органом, уполномоченным в сфере образования. Хицауады уӕнгтӕ ӕмхъӕлӕсӕй растыл банымадтой паддзахадон аккредитацийы уагӕвӕрд дӕр. Ахуырады фӕдыл ног закъонмӕ гӕсгӕ ацы уагӕвӕрд нӕ райсгӕ, министрад ӕмбӕлы бӕрӕг ныхдуртыл. В соответствии с новым законом образования, Константин Хасанович, это, полож... это положение тоже нам необходимо, потому как до сих пор оно, к сожалению, не было принято, и в работе мы сталкиваемся с серьезными проблемами. Принятие данного проекта нам существенно облегчит работу. Ӕркӕсыны нысанӕн арӕзтады министрад раразмӕ кодта администрациты архайды горӕты арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы фадыджы административон-территориалон иуджыты иуӕй-иу фарстыты проект. Принятие представленного нормативного правового акта позволит усовершенствовать архитектурно-градостроительный облик капитальных строений в районах республики. Совместно со специалистами Министерства строительства уполномоченные лица от администрации районов и города Цхинвал будут рассматривать и согласовывать выделение земельных участков под капитальное строительство в черте города и архитектурные решения по фасадам и капитальным строениям. Это позволит осуществлять мониторинг и поддержание качества и стилистики застройки населенных пунктов Республики Южная Осетия. Документмӕ гӕсгӕ, администрацитӕ хӕсджын уыдзысты, цӕмӕй арӕзтады министрадмӕ бавдисой горӕты территорийыл арӕзт цы бӕстыхӕйттӕ цӕуа, уыдон архитектурон хуыз цахӕм уыдзӕн, уый. Хицауады уӕнгтӕ ма ивындзинӕдтӕ бахастой хицӕн куыстуӕттӕ сыххӕст кӕныны тыххӕй уӕрӕсейаг специалистты кандидатурӕты фӕдыл кадрон агентадты уагӕвӕрдмӕ дӕр. Уымӕй дарддӕр ма хицауады фӕсауӕрцон фӕндӕй рахицӕн ӕрцӕудзысты финансон фӕрӕзтӕ, йӕ исад кӕмӕн басыгъд, уыдонӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Тыбылты Эльвира Коцты Зарина Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загъта Адырхаты Светланӕйы бинонтӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма мӕсӕлӕй телтӕ арвыста Паддзахадон академион театры генералон директор Владимир Урины номыл. Стыр зӕрдӕ сымбӕлдтӕн адӕмон артисткӕ, номдзыд балеринӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Адырхаты Светланӕйы амӕлӕты хабарыл. Ацы зын сахат сымахимӕ иумӕ хъынцъым кӕнын ӕмӕ уын зӕгъын мӕсӕлӕй ныхӕстӕ дзырдӕуы телы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ног хӕрзарӕзт уынг Мӕскуыйаг микрорайоны цӕрджытӕн цы хӕссы рагон бӕллиц ввахс рӕстӕджы асфальтгонд фӕуыдзӕн районы централон уынг ӕмӕ нал тыхстысты куыд шофыртӕ, афтӕ фистӕгӕй цӕуджытӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй азы кӕронмӕ ноджыдӕр хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн горӕты уынгтӕй 10. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Мӕскуыйаг микрорайоны арӕзтцӕуӕг уынгтӕн асфальтгонд ӕрцыд йӕ фылдӕр. Ацы районы ис цалдӕр ахуырадон уагдоны ӕмӕ фыццаградон хӕс уыд, цӕмӕй уынг арӕзт ӕрцӕуа ног ахуыры азы райдианмӕ. Скъолайы сюрседӕриддӕр ӕддӕй цӕуды хъуамӕ плиткъо сӕвӕрӕм ӕмӕ асфальт сӕвӕрӕм, цӕмӕй едмо чъизи или кӕрдо сывӕллӕттӕн уавӕртӕ мидӕмӕ ссарын. Дӕллаг уынг у где-то 400 метр бацӕттӕ кодтам. Мӕ ус иннӕ кӕсы у Медведевойы уый где-то у 600 метр. Уый дӕр хъуамӕ сӕтта ӕмӕ асфальт ссар. Уый фылдӕр у. 400 у 600. Фыццаг стой асфальт ма плитка дӕр хъуамӕ скъолайы сӕвӕрӕм. Мӕскуыйаг микрорайоны ма цалцӕг цӕуынц ноджыдӕр дыууӕ уынджы ӕмӕ сӕ фӕндагаразджытӕ цӕттӕ кӕнынц асфальт скӕнынмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ кусджытӕ сӕ куыст кӕй ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй, кусынц мӕгуырӕбоныгъӕдты улӕфт ӕмӕ бӕрӕгбонты дӕр ӕмӕ сӕ куыст бӕрӕгӕй зыны. Амонын сӕвӕринагмӕ дарддӕр бордюр устур фылдӕр тыхтӕ радта мӕн ашы частмӕ, цӕмӕй босӕтта четвертимӕ. Ма дарддӕр иннӕ куыстӕ кӕн. Сойвӕжы тыххӕй мӕнӕн кӕронмӕ хъуамӕ фӕуӕм, бордюртӕ кӕронмӕ сӕвӕрӕм, стӕй чистовой уже второй слой росӕвджын Ма люкта дӕр сис, ом люктаи, ма люкта дӕр сисам тавджин. Ма уже чистовой. Ну, ом нирон ше не соцо, шолмани кӕронмӕ. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ацы микрорайоны хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр иу Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл уынг. Уый хӕрзарӕзтад хаст не рцыд инвестицион программӕмӕ ӕмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн республикӕйы бюджеты фӕрӕзтӕй. Инвестицион программӕмӕ хаст цы уынгты хӕрзарӕзтад ӕрцыд, уыдонӕй дыууӕйыл ныридӕгӕн ӕвӕрд ӕрцыд асфальты фыццаг цъар. Мӕскуыйаг микрорайоны арӕзтцӕуӕг уынг у ӕртыккаг. Ацы бонты та фӕндагаразджытӕ ӕрӕвналдзысты Козаты ӕфсымӕрты номыл уынг асфальт скӕнынмӕ. Афтӕмӕй азы кӕронмӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты 10 уынджы. Четхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федераци Хуссар Ирыстоны паддзахад хӕдбардзинад куы банымадта, ууыл 15 азы сӕххӕсты цытӕн нӕ республикӕйы ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы кусджытӕ схызтысты Дзауы ӕмӕ Ленингоры районы хӕхты бӕрзӕндтӕм ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон тырысатӕ ӕрсагътой Хъелы цады цур ӕмӕ Димыры комы. Такое же мероприятие, только уже восхождение, произошло в 2019 году, когда наши сотрудники вышли на гору Казбек и там же водрузили именно флаги. Южной Осетии и России. Так что я очень благодарен и думаю, это у нас не последнее мероприятие, потому что наши сотрудники, наша служба принимает активное участие в общественно-политической жизни нашего государства. Это как и поддержка именно нашему руководству. Мы тем самым показываем, что мы вместе, именно служба внешней разведки, именно с руководством нашего государства. Ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон ссарыны фарст нӕ бӕстӕйы хицауадӕн у тынг ахсджиаг ӕмӕ йыл куыст цӕуы ӕппынӕдзухӕй. Абон нысан цӕуы ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты ӕппӕтдунеон бон ӕмӕ Мады Майрӕмы аргъуаны уыдон номыл уагъд ӕрцыд Хуыцаумӕ бакуывд. Мысӕн акцийы хайад райста нӕ исӕнгорд дӕр. Абон ӕппӕт дунейы нысан цӕуы ӕбӕрӕг сӕфт адӕмы мысӕн бон. Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты дӕр адӕм ӕрымысыдысты ацы ӕнамонд удты нӕмттӕ. Ӕмӕ Мады Майрӕмы аргъуаны уыдон номыл уагъд ӕрцыд Хуыцаумӕ бакуывд. Уый фӕстӕ мысӕн акци уагъд ӕрцыд Ӕгъуызаты Иуанейы номыл фӕзуаты сын цы цырт ӕвӕрд ӕрцыд, уый раз. Мах бирӕ хорздзинӕдтӕ сарӕзтам гуырдзийӕн, радтам сын сӕ мӕрдтӕ. Афтӕ хъуыдыгӕнгӕ, кӕд уыдон дӕр миййаг мах бафӕзмиккой ӕмӕ махӕн дӕр баххуыс кӕниккой, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ ссарӕм мах дӕр. Мӕ уыдон куыд сӕ цинаг нӕ уыди, фӕлӕ дӕ бинонтӕ исчи сӕфт куы ӕмӕ йӕ зӕххыл куы сымбӕла йын хотя бы естӕгдӕр, уӕддӕр уый кадыл нымад цӕуы, дӕ зӕххыл дыгӕр куы цӕуай, уӕд. Ардӕм ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ бӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыцы адӕмы хиуӕттӕ. Бирӕтӕ дзы сӕ цӕссыг нӕ урӕдтой. Фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл президенты ӕххӕстбарджын Коцты Егор баныфсӕвӕрдта хиуӕттӕн ацы фарсты фӕдыл куыст кӕй нӕ ӕрлӕудзӕн. Со своей стороны могу только пообещать, что руководство и аппарат, координационный механизм, который занимается судьбой без вести пропавших, сделает все возможное для того, чтобы мы смогли прояснить судьбу ваших родственников. Находясь здесь, я бы хотел сказать, я бы хотел выразить надежду, что международная организация, Международный комитет Красного Креста, который является посредником в этом механизме, является посредником по розыску без вести пропавших, все-таки сможет повлиять на руководство страны, которая до сих пор не сделала ни одного шага в направлении прояснения судьбы без вести пропавших лиц. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны 2008 азы онг ӕбӕрӕг сӕфтыл нымад цыдысты 130 ӕмӕ уый фӕстӕ та авд адӕймаджы. Акцийы рӕстӕджы ма хорзӕхджын ӕрцыдысты, уый размӕ ацы боны цытӕн шахматтӕй цы акци уагъд ӕрцыд, уый уӕлахиздзаутӕ. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Равдыстой сӕ интеллектуалон ӕвзыгъддзинад. 26 ӕвзонг шахматисты хайад райстой шахматтӕй турниры, кӕцы уагъд ӕрцыд ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты ӕхсӕнадӕмон бонмӕ. Спортсменты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты ӕхсӕнадӕмон бонмӕ шахматты скъола «Белая ладья» ауагъта турнир. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон мисси ӕмӕ президенты администрацийы ӕххуысӕй. В всем мире отмечается Международный день пропавших без вести, и Южная Осетия традиционно его отмечает, потому что эта проблема для нас, к сожалению, является важной и актуальной, потому что в ходе грузинской агрессии, начиная с 1989 года и заканчивая августом 2008 года, у нас пропало свыше 100 наших граждан, участь которых мы до сих пор не можем выяснить. В рамках памятных мероприятий, которые проходят, заодно состоится вот наш турнир. Когда Наиль Валерьевич обратился с инициативой проведения этого турнира, то Федерация шахмат сразу пошла навстречу, потому что подобные мероприятия очень нужны. Мы увековечим так память наших сограждан. И плюс для детей это тоже будет полезно. Коцты Егор турнир гом кӕнгӕ ӕвзонг хъазджытӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сын загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Даже если вы проиграете сегодня, то вы обязательно выиграете в следующий раз. И поражение в этой игре не значит, что вы там чего-то не достигли. Все достигается практикой, все достигается учебой. Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон миссийы хъахъхъӕнынады хайады сӕргълӕууӕг. Рафик Набиуллин дӕр шахматисттӕн загъта уӕлахизы фӕндиӕгтӕ. Очень важно, опять-таки, как было сказано, она развивает не только мышление, но и фантазию, и стратегию. И в будущем я надеюсь, что из вас получатся отличные шахматисты. Ну, этот день, конечно, он очень важен также для Южной Осетии. Хотелось бы еще раз поблагодарить всех за участие, за то, что не только как бы старшее поколение, но и молодые люди, дети также помнят об этом дне. Ерысты хайад райстой 62 ӕвзонг шахматисты, кӕцытӕ сты шахматты скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдоны хсӕн ис, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон сывӕллӕттӕ дӕр. Шахматисттӕ дих ӕрцыдысты дыууӕ къордыл ӕмӕ 4 сахаты ерысты фӕстӕ фӕбӕрӕг сты ӕхсӕз уӕлахиздзауы. Профессионалты ӕхсӕн турниры ӕртыккаг бынат бацахста Чилӕхсаты Вадим, дыккаг Джыккайты Артур ӕмӕ уӕлахиздзау та ссис Михаил Логачев. То, что моя игра была немного слабая. Я в некоторых партиях ошибался и рисковал проиграть. Игру соперников, но большинство создавало мне большие проблемы из-за моих зевков, и мне приходилось их с большим трудом разрешать. Несколько раз я был на грани поражения, но, в принципе, я думаю, еще год-полтора, и те, кто меня, кого я сегодня выигрывал, начнут уже меня выигрывать. Шахматтӕ уарзджыты хсӕн ӕртыккаг бынат бацахста Гӕбӕраты Ирина, дыккаг Плиты Егор ӕмӕ уӕлахиздзау та ссис Дудайты Михаил. Турниры хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты президенты администрацийы зӕрдылдарӕн призтӕй. Ӕвӕдза, шахматы скъоламӕ уже ӕхсӕз аз Георгий Казбековичмӕ. Георгий Казбековичӕн зӕгъджынӕн бузныг. Были, конечно, сложности, меня обхитрили несколько раз. Но в целом очень хорошо, мне очень понравилось. Фыццаг бачыдтӕн мӕ фӕнд кӕнын дарддӕр ацы скъоламӕ. Дарддӕр дӕр фӕнд кӕнын шахматты скъоламӕ. Турниры уӕлахиздзаутӕн ма хорзӕхтӕ радтой ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты ӕхсӕнадӕмон боны уагъдцӕуӕг церемонийы рӕстӕджы дӕр. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Адӕймаджы ӕппӕт ӕппӕрццаг миниуджытӕ уыдон ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты Гоголы фыст комеди «Ревизоры». Йӕ ӕвӕрӕг режиссер Роман Габриа фӕхъӕздыгдӕр кодта нӕ паддзахадон драмон театры репертуар ноджыдӕр иу спектаклӕй. Сценӕмӕкӕсджытӕ артисттыл ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ, се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ревизор нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл Харебаты Федоры тӕлмацӕй Гоголы фыст комедийы хъайтартӕ сдзырдтой ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕрмӕст иу ногдзинад нӕу. Спектакль цыд интерактивон хуызы. Сценӕмӕкӕсджытӕ бадтысты сценӕйыл ӕмӕ сын фадат уыд спектаклы атмосферӕйы ӕмӕ сценӕйыл цы архайд цыд, уым арфдӕр аныгъуылын ӕмӕ алкӕцы хай дӕр лӕмбынӕгдӕр банкъарынӕн. Спектаклы ӕвӕрӕг режиссер Роман Габриайы хъуыдымӕ гӕсгӕ комедийы архайд цӕуы ӕртӕ рӕстӕджы, ӕнудӕсӕм, дыууынӕм ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусты, ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕмбӕрстгонд дӕр у, уымӕн ӕмӕ уырыссаг классикон драматургийы зындгонд пьесӕ, кӕцы фыст ӕрцыд 200 азы размӕ, йӕ актуалондзинад нӕ сафы абон дӕр. Гоголы фыст комедийы ӕвдыст ӕрцыдысты адӕймаджы ӕппӕт ӕппӕрццаг миниуджытӕ, ӕнӕфсисдзинад, цурон митӕ, ӕдылыдзинад, зыд, хӕлӕг ӕмӕ ӕнӕгъдау митӕ кӕнын. Oh my God! Das ist einfach. Das ist quasi hier. So. Da, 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 da. Bellissimo. Петербургаг чиновник Иван Хлестаковы роль сӕххӕст кодта Куымӕридтаты Батрадз, горӕты хистӕры роль та Бибылты Сослан. Комеди «Ревизор»-ы иннӕ хъайтарты ролтӕ та ӕххӕст кӕнынц паддзахадон драмон театры артисттӕ Сагъираты Милена, Бестауты Мирослав, Елбачиты Рамаз, Гӕджиты Инга, Хуыгаты Дзамболат, Мӕргъиты Инга ӕмӕ Натия Чухели. Это такой опыт колоссальный для нас и для самого режиссера тоже. Я так поняла по его словам, что для него это тоже такая, как бы в своем роде первая такая сложная работа. Даже не то чтобы сложная, а вот такой эксперимент, что зрители на сцене, мы на сцене, артисты. И, ну, словом, я могу сказать, что это очень нужный опыт, и я думаю, это что-то новое, и я думаю, это в ногу со временем, и что очень многие театры так работают, и я рада и счастлива, что нашему зрителю посчастливилось именно побывать в такой атмосфере с артистами. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл спектакль ахӕм хуызы ӕвӕрд ӕрцыд фыццаг хатт. Роман Габриа ма амӕй размӕ сывӕрдта спектакль Къоста. Ацы режиссер зындгонд у спектакльтӕ нырыккон стилыл кӕй ӕвӕры, уымӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт дунейы дӕр режиссертӕ архайынц спектакльтӕ классикон хуызы ӕвӕрынӕй рахизыныл ӕмӕ популярондӕр кӕнынц нырыккон фӕдыздӕхӕны ӕвӕрд спектакльтӕ. У меня давняя дружба с коллективом театра, и мне хотелось что-то предложить им новое, чтобы и мне по-новому с ними поработать, и чтобы ребята попробовали что-то, ну, какую-то форму существования незнакомую. Вот. И мне пришла в голову вот эта идея посадить зрителей на сцену, и чтобы артисты в шаге от них сыграли комедию. То есть мне было важно, чтобы этот жанр был комедией. Было и легко, и трудно. Ну вот как творчество, оно много граней имеет. В общем, была работа. Сегодня первый раз играют ребята, только зритель пришел и вызревать спектакль начинает. Наверное, нужно раза 3, 4, 5 его сыграть, и придет вот эта легкость, свобода, какая-то импровизационность существования, которую я хотел бы, она придет сама, там уже все заложено. Сценӕмӕкӕсджытӕ стыр цымыдисимӕ бакастысты спектаклмӕ ӕмӕ йӕ фӕуды тыхджын къухӕмдзӕгъд кодтой артисттӕн. Формат очень интересный. Первый раз вот на таком представлении. Интересно, необычно. Больше впечатлений, потому что актеры близко, рядом, и ты видишь вполне их эмоции, действия, лица. Сама эта атмосфера, когда ты сидишь на сцене, и актеры прямо перед тобой, они наводят и смущение, и такое чувство неловкости, и в то же время это очень экспериментально, очень интересно, необычно. И, наверное, за счет вот этих чувств, шока, там каких-то, возможно, таких неловких моментов, чувствуешь себя очень необычно. Мне было очень весело, и актеры молодцы, они сыграли вообще выше всех похвал, и я очень благодарна, что они нам представили такую классную комедию. И спасибо режиссеру и актерам. Мидисджын театралон хъуыды, сӕрмагонд эффекттӕ, хорз музыкӕ. Нӕ паддзахадон драмон театры репертуар фӕхъӕздыгдӕр ноджыдӕр иу спектаклӕй, ӕмӕ йӕ арф сӕ зӕрдӕтӕм айстой нӕ театруарзджытӕ. Тыбылты Эльвира, Биазырты Стелла, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 17 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.